Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Selamat datang di sesi kelima mahasiswa Universitas Terbuka yang saya banggakan. Pada sesi kelima ini silakan baca materi yang sudah disediakan dan membuka dan serta membaca buku materi pokok MKWI 4201. Pada sesi kelima ini mahasiswa harus tetap berperan aktif dalam forum diskusi serta memberikan jawaban pada tugas yang telah disediakan. Jadi saya akan menunggu jawaban Anda semua sampai pada tenggang waktu yang telah disediakan. Dan pada sesi kelima ini mahasiswa diharapkan nanti mampu dalam membandingkan jenis-jenis letter of request and menulis letter of appreciation secara akurat, jelas, wajar, dan benar. Nah, itu adalah tujuan utama dari sesi kelima ini. Dan mudah-mudahan dalam sesi kelima ini mahasiswa mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Jika ada yang perlu ditanyakan, silakan ditanyakan kepada saya selaku tutor kalian melalui email atau kolom chat. Ya, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.